Saluton de Budapesto, Hungario. Mi estas Tela, helpanto de la ĉiera organizatemo de la unua reta IOKO. Por mi solidareco estas kapabli paroli lingvon, kiu ebligas al mi demandi kaj vi, kiel vi fartas. Ni legas la novaĵojn, ni pensas ke ni scias kio okazas en la mondo, sed por senti solidarecon, ni fakte devas havi la eblecon demandi homojn persone. Kaj vi, kiel vi fartas en via lando? Kiel influas la okazaĵoj vian vivon? Saluton, mi estas Marco, unu el la organizantoj. Kaj tutmonda solidareco signifas por mi agnoskon, ke malgraŭ niaj distancoj, niaj celoj ofte estas tre similaj, kaj ni do kunagadu malindividuisme. Saluton, mi estas Frank. Por mi solidareco estas kunavigi la tiojn, kiujn mi lernas, kaj aŭskulti aliunojn. Tutmonda solidareco signifas helpi ankaŭ en malfacilaj tempoj. Mi antaŭ ĝojas renkonti multajn homojn el aliaj mondpartoj dum la reta IOKO. Amikajn saluton al ĉiuj, mi estas Ariadna Ari el Kubo, kaj mi tre ĝojas havi tiun ĉi okazon saluti vin ĉiuj en ĉiuj mondopartoj kie vi troviĝas, kaj ekzakte tio mi kredas ke estas tutmonda solidareco, povi kundividi spertojn unu kun la aliaj. Ne fisike male, ĉar tio estas unika okazo esti fizike kun la homoj, sed tiu ĉi interŝanĝo unika kaj sen precedenca en la historio de la Esperanto-renkontiĝoj, de la internacia Esperanto-renkontiĝoj, tio ja estas tutmonda solidareco kun mi, kun vi, kiu rigardas, kiu spektas tiun ĉi videon, kaj kun ĉiuj esperantistoj tra la tuta mondo. Mi deziras agrablan IOKON, kaj mi vere ĝojas havi tiun ĉi okazon partopreni ĉi-jaran virtualan IOKON. Amikajn salutojn ekde Havano, Kubo, la plej granda el la Antilaj Insuloj. Ĝis! Kio estas tutmonda solidareco? Tutmonda solidareco estas la deziro plene atendi viajn du manojn por atingi kaj konektiĝi eĉ kun la plej foraj kaj obskuraj partoj de la mondo, agnoskante, ke ni ĉiuj popoloj de la mondo havas niajn diferencojn, sed apartenas al la sama homaro, kaj ke vi kaj mi havas niajn proprajn fortojn kaj malfortojn, kiuj bele kompletigas unu la alian. En tiu ĉi reta IOKO estos la unua fojo, en kiu filipinaj esperantistoj partoprenos en la 76-jara historio de IOKO. Nome de filipinaj esperantistoj kaj esperantistoj el Azio, mi esperas malkovri tiun belan diversecon en niaj vizaĝoj, voĉoj kaj pensoj. Azio, Afriko, Oceanio, Ameriko, Eŭropo kaj eĉ Antarktiko. Ni ĉiuj havu belan kaj solidarecan semajnon kune en la reta IOKO. Tutmonda solidareco por mi estas kiam homoj provas kompreni kaj akcepti unu la alian malgraŭ kulturaj diferencoj, diversa lingvo, politiko, io ajn kaj sen ajnaj antaŭjuĝoj. Salutas Leandro el Brasilo. Tutmonda solidareco estas uzi kion ni havas je nia dispono por ebligi al aliuloj ĝui kion ili ne povis ĝui antaŭe. Mi estas esperantisto jam de 15 jaroj kaj la unuan fojon mi partoprenos la kongreson danke al la reto. Do mia peto estas ke kiam IOKO povos denove okazi ĉeesti, che di ia maniere et se parte plu o caso rete. Saluton el Tanzanio. Mia nomo estas John Magessa. Mi estas la presidente de Junularaj Esperantistoj de Tanzanio organizo. Al flanque mi estas la kunordiganto de Muleba Esperanto Klubo. Do mi ŝatas diri al vi ke la ĉi-jara IOKO okazos rete. Do vi ne bezonas vojaĝi aŭ uzu multan koston por vojaĝi al foraj landoj, ĉar vi nur devas kaj rajtas havi vian poŝtelefonon aŭ komputilon por
aspecti kai partopeni rete. La titolo de Ciara Ioko estas tutmonda solidareco. Do mi invitas vin por ke vi ĝuu tiun momenton, ĉar multaj programoj kiel ludoj, dancoj kaj prelegoj okazos tie. Do dankon kaj bonvenon, ĝis. Tutmonda solidareco signifas ke la mondo estas kompleksa, ke ni ĉiuj estas interdependaj, kaj do ni ĉiuj estas kaj devas esti kune respondecaj pri nia mondo. Ni devas esti respondecaj pri nia planedo, porque la agoj en iu loko de la mondo ne influu negative agojn, vivojn en aliaj partoj de la mondo, ekologie, ekonomie, socie. Ni ciui havas la respondezon che la homaro fartu pli bone, kai tio estu nia comuna celo. Mi estas Eulea el Brasilo. Mi ege gioias partopreni en la unua reta internacia junulara congreso de Teio. Ja estos extraordinare mirinde malacha. Mi ege gioias, char mia lasta Ioko estis en Fortalezo, Brasilo, en 2014, do simple povi Ioko-umi kun Ioko-anoi estos ege brile por mi. Mi desiras multege da successo, amuzigiado, kai interchangio al ni ciui. Saluton! Mi nomigas Manuela, kai por mi solidarezzo signifas volontuladon. Volontulu porteio en Rotterdamo, cadre de la Europa e solidarai corpusoi. Cae volontulu cia en la mondo, por tut mondai vocioi. Por helpi audigi racontoin, primal pli conatai comunumoi cae lingvoi. Volontulado tenas nian movadon cae nian mondon, vivai cae dauri povai. Saluton! Mi estas Okuaki Toshiomi. Mi estas la generala sekretario de EPOA, Esperanto Populariga Asocio en la urbo Kameoka de Japanio. Ĉifoje mi engaĝiĝas en la IOKO unuafoje dum mia vivo. Nu, ni havos la centojaran jubilean eventon de la fondiĝo de nia asocio en 2023, post 3 jaroj. Jen estas mia devizo kaj simbolmarko por ĝi. Ni atendas vian partoprenon post 3 jaroj. Sukceson al la historia tutmonda IOKO. Grandan solidarecon. Ni faru la mondon plena je Esperanto.